Karadeniz'in geçit vermez dağlarında. Mantığın bittiği yerdeyiz. Başınızı kaldırın. Yerden 300 metre yukarıda tek bir kayanın yüzüne yapışmış o yapıyı görüyor musunuz? Burası bir kale değil, bir sığınak değil. Burası insan iradesinin doğaya meydan okuduğu en büyük kanıt. Sümela Manastırı. Bugün rehber kitaplarında yazılanlar yerine sislerin ardındaki asıl soruların peşine düşeceğiz. Oraya o taşları nasıl çıkardılar? Duvarlardaki yüzlerin gözlerini kim, neden oydu? Arka odalarda saklanan kafa tasları kime ait? Ve en önemlisi, insanlar neden ölümü göze alarak tam buraya gelmek istedi? Hazırsanız, dağın içindeki sır perdesini aralıyoruz. Birinci perde, mağaranın önceki sahipleri. Sümela'nın hikayesi aslında bildiğimizden çok daha eskiye dayanıyor olabilir. Arkeologlar ve tarihçiler arasında konuşulan güçlü bir teori var. Burası, keşişler gelmeden çok önce de kutsal kabul ediliyordu. Dağların zirveleri antik çağlarda gökyüzü tanrılarına en yakın yerler sayılırdı. Bazı teorilere göre bu mağara Hristiyanlık öncesi dönemde ışık tanrısı Mitras'a ya da yerel pagan dağ kültürlerine ev sahipliği yapıyordu. Yani Atinalı keşişler Barnabas ve Sofronios 386 yılında buraya geldiklerinde aslında terk edilmiş kadim bir enerji merkezine ayak basmışlardı. Onlar rüyalarındaki çağrıya uymuşlardı ama belki de dağ onları çoktan çağırmıştı. İkinci perde. Mühendislik mucizesi mi, delilik mi? Şimdi durun ve düşünün. Yıl 400'ler ya da büyük genişlemenin olduğu 1300'ler. Elektrik yok, vinç yok, dinamit yok. Hatta manastıra çıkan bir patika yol bile yok. Peki o devasa taş bloklar oraya nasıl çıktı? O duvarlar o uçuruma nasıl örüldü? Mühendislerin en kabul gören teorisi yapının aşağıdan yukarıya değil, yukarıdan aşağıya doğru inşa edildiği yönünde. İşçiler dağın zirvesinden sarkıtılan kenevir halatlarla bellerinden bağlı şekilde o ölümcül boşlukta sallanarak çalıştılar. Kayayı oydular, düzlediler ve mağarayı genişlettiler. Malzemeler için devasa makara sistemleri kuruldu. Ama buradaki lojistik bugün bile modern mühendisleri şaşırtıyor. Bir efsaneye göre manastırın yapımında çalışan taş ustaları iş bitene kadar aşağıya hiç inmediler. Orada doğdular, orada yaşadılar ve orada öldüler. Üçüncü perde. İmparatorluk ve ürpertici detaylar. Burası sadece iki keşişin inziva yeri olarak kalmadı. 14. yüzyılda Trabzon Rum İmparatorluğu döneminde İmparator 3. Alexios burayı imparatorluğun sembolü haline getirdi. Çünkü Sümela sadece bir manastır değil, bir hazine odasıydı. İmparatorlar buraya araziler, köyler ve tonlarca altın bağışladı. Manastır o kadar güçlendi ki kendi askeri birliği, kendi mahkemesi olan devlet içinde devlet gibi bir yapıya dönüştü. Duvarlarda 3. Alexios'un resmini hala görebilirsiniz. Manastırı elleriyle tutarken resmedilmiştir. Çünkü o, bu yapının gerçek mimarıydı. Şimdi işin karanlık ve tüyler ürpertici tarafına geliyoruz. Manastırın içine girdiğinizde fresklere dikkatli bakın. Peygamberlerin, İsa'nın ve meleklerin yüzleri duruyor. Ama neredeyse hepsinin gözleri oyulmuş. Neden? Bu sadece bir nefret saldırısı mıydı? Hayır. Altında korkunç bir batıl inanç yatıyor. Yüzyıllar boyunca bölge halkı bu azizlerin gözlerinden kazınan tozun şifalı olduğuna inandı. O tozu alıp suda eritip içtiler. Yani o duvarlardaki tahribat aslında insanların görebilme arzusunun vahşi bir sonucuydu. Bir de çoğu turistin hiç bilmediği manastırın derinlerinde yer alan küçük bir kemik odasından söz edilir. Dağın sert kayasında gerçek bir mezar kazmak neredeyse imkansızdı. Bu yüzden ölen bazı keşişlerin kemikleri bedenleri çürüdükten sonra toplanır ve manastırın içindeki dar hücrelere yerleştirilirdi. Yüzyıllar boyunca bu karanlık odalarda dizili duran kafatasları sessizce birbirlerine bakarak zamanın akışını izlediler. Bu, Sümela'nın resmi tarih kitaplarında geçmeyen ama manastır geleneğinin gölgesi gibi dolaşan bir hikayedir. Peki neden bu kadar zor bir yer seçildi? Cevap, hesikazm felsefesiyle ilgilidir. Yani sessizlik.
Ortodoks mistisizminde Tanrı'yı duymak için dünyanın sesini kapatmak gerekir. Sümela, kasıtlı olarak ulaşılamaz seçildi. Ama teoriler bununla sınırlı değil. Bazı araştırmacılar manastırın altında vadi tabanına veya dağın diğer yüzüne çıkan gizli kaçış tünelleri olduğuna inanıyor. Bu tünellerin baskınlar sırasında kutsal emanetleri kaçırmak için kullanıldığı söyleniyor. Henüz tamamı keşfedilmiş değil. Dördüncü perde, hazine avcıları ve sonsuzluk. 1923 mübadelesiyle keşişler gittiğinde manastır savunmasız kaldı ve büyük yağma başladı. Yıllarca dilden dile dolaşan bir efsane vardı. Keşişler giderken altınlarını götüremediler, dağın içine gömdüler. Bu söylenti yüzünden Sümela, 1930'lardan 1980'lere kadar definecilerin acımasız saldırısına uğradı. Zeminleri kazdılar, duvarları kırdılar, freskleri parçaladılar. Hatta 1930'da çıkan şaibeli bir yangın, ahşap kısımların çoğunu yok etti. Bir zamanların o muhteşem kütüphanesi, el yazması kitaplar, çoğu ya kaçırıldı ya da yakıldı. Bugün Sümela'ya baktığınızda sadece taş görmeyin. Orada halatların ucunda sallanan taş ustalarının korkusunu, karanlık odalarda saklanan kafataslarını, şifa umuduyla duvarları kazıyan çaresiz insanları ve hazine bulma hırsıyla mabedi yıkan definecileri görün. Sümela, insan doğasının en yüksek inancı ile en alçak hırsının aynı duvarda sergilendiği bir aynadır. Sisler vadiye çökerken manastır yine görünmez oluyor. Belki de en iyisi budur.